Уӕ бонтӕ хорз ӕмӕ уыл хорз бонтӕ кӕнӕд мӕ каналмӕ кӕсджытӕ. Абон мах нӕ темӕ у ӕгъдау, ӕвзаг ӕмӕ фидӕн фӕлтӕры хъомыл кӕныны хъуыддаг. Йӕ райдайӕн уал иу чысыл экскурс скӕнӕм историмӕ. Уый тыххӕй ма ӕртӕккӕ цы фарста ӕвзардзыстӕм, уый ӕрцыди стӕсӕй ӕнусӕй ныры бонтӕм. Нудӕсӕм ӕнус афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ уыди махӕн фӕлдзӕуӕн дуг, ома кӕцыйы заманы мах, ирон адӕм, рахызтыстӕм бынтон ӕндӕр социалон реалитӕм ӕмӕ ӕр зӕгъӕм, куы ркӕсӕм, цы уыди уӕд ирон адӕммӕ, уӕд мах цардыстӕм хӕхты. Уым хӕхтӕм мах тынг рагон замантӕй ӕрбацыдыстӕм. Мӕ нымадмӕ гӕсгӕ ӕппынкъаддӕр кӕмдӕр 8-9 мин азы размӕ. Ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ам цӕргӕ баззадыстӕм ныры дугмӕ. Куыд ӕй зонӕм, афтӕ хӕхтӕ сты ахӕм социалон, политикон, культурон ӕууӕлтӕ, куыд Афтӕмӕй зӕгъӕн и, куыд консервант. Ома ивдзинӕдтӕ дзы нӕ цӕуынц, кӕд цӕуынц, уӕддӕр тынг зынтӕй, ӕмӕ сын бахъӕуы тынг дӕргъвӕтин рӕстӕг. Ӕмӕ уый тыххӕй ӕвӕд немӕ хуссарӕй кӕй ӕрбахастам, ома ӕз Царциаты кой кӕнын, уыдонӕй тынг бирӕтӕм, тынг бирӕтӕ нырмӕ ӕрхӕццӕ нын сты. Стӕй ма сӕм ноджы бафтыди скифтӕй дӕр, сарматтӕй дӕр, уый мӕ ерӕй генетикӕйӕ ӕз куыд рабӕрӕг кодтон, афтӕ нӕ сылгоймӕгтӕ сӕ митохондриалон ДНК йӕ ӕппӕты фылдӕр у европӕйаг гаплаг къордты. Иу ныхасӕй, кӕмдӕр куы райдайӕм нӕ дуджы заманӕй, ӕвдӕй нырмӕ цӕуы уыцы процесс, уыцы синтез, Фӕлӕ йӕ афтӕ зӕгъӕм, цы йӕ апп чи у нӕ цӕстӕнгасӕн, нӕ миддунейӕн, уый нӕй зӕгъӕн ӕмӕ сӕм цы тынг аивта. Ер, зӕгъӕм, куы ркӕсӕм ӕвӕды замантӕм, ер, зӕгъӕм, ӕстдӕсӕм ӕнус, нудӕсӕм ӕнусы райдайӕн, уӕд махмӕ уыди фылдӕр патриархалон бинонты институт, стӕй уыди ма нӕм уый, ӕмӕ Мыггаджы мидӕг тынг фидар уыдысты бастдзинӕдтӕ, кӕд ӕрмӕстдӕр мыггаджы нӕ, фӕлӕ ма ӕрвадӕлон къордты дӕр. Стӕй хӕхты цард тынг зын цард уыди ӕмӕ уый тыххӕй адӕм тынг ӕнгом уыдысты. Ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтой, ӕрзӕгъӕм мӕнӕ ахӕм ӕмбарынад, куыд зиу, фӕкастысты-иу адӕймагмӕ, нӕ иуӕй бауагътой, цӕмӕй ӕрдзӕйыл фӕтых уа, цӕмӕй исчи амӕла, кӕнӕд хормагӕй, кӕнӕд низӕй, мӕ афтӕ дарддӕр. Хӕхты цард, уӕдӕ ма иу хатт зӕгъын, Уыди баст тынг зындзинӕдтимӕ, ӕмӕ уый тыххӕй адӕм чи сты, уыдон кӕрӕдзийӕн ӕххуысгӕнӕг-иу уыдысты. Ӕмӕ уый дӕр не гъдауыл тынг фӕзынди. Уазӕгуарзаг уыдыстӕм, уый тыххӕй мӕ ирон адӕм ӕмбӕрстой сӕ уазӕг. Куыд фӕзӕгъынц, уазӕг, дам, Хуыцау уазӕг у. Фӕлӕ ма-иу уазӕг кӕцӕйдӕр ноджы хабӕрттӕ дӕр хаста, ома изоляцийы арӕнтӕ-иу ӕрӕмыгъта уымӕй дӕр. Стӕй алчидӕр ӕй зыдта, цы искуыдӕм куы цӕуа, уӕд ын уым дӕр ахӕм кад скӕндзысты. Иу ныхасӕй тыхджын уыдысты ахӕм бастдзинӕдтӕ. Ахӕм гъер дарддӕр куы дзурӕм, уӕд нӕ удварнондзинад, нӕ удварнондзинад уыди тынг тыхджын. Уый тыххӕй ма хӕхты ӕнӕ уымӕй никуыд уыди фӕцӕрӕн. Ӕмӕ чи у, ер нӕ зонӕндзинӕдтӕ чи сты, канд уӕлӕ кӕцӕй рацыдыстӕм, уырдыгӕй канд ӕрмӕстдӕр уырдыгӕй хаст нӕ уыдысты, фӕлӕ ма сӕм ноджы ам Кавказы хӕхты дӕр бафтыди. Ӕмӕ Гъер уыцы зонӕндзинӕдтӕ чи сты, уыдон та уыдысты нӕ таурӕгъты. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй нӕм ис ӕртӕ эпосы, уый Царциаты эпос, уый тӕккӕ рагондӕр, Даредзанты, стӕй уӕд Нарты таурӕгътӕ. Ӕмӕ уыдон шифргонд цыдысты уыцы зонӕндзинӕдтӕ. Ӕмӕ уӕд ма, ӕвӕццӕгӕн, дзуарлӕгтӕ дӕр уыди, кӕцы сӕ бон уыди. Уыдон сӕ гӕнӕнимӕ зыдтой, гӕнӕнимӕ сӕ куыддӕр-иу пайда дӕр кодтой. Уый тыххӕй ма Ерманы архитектурӕ куы райсӕм, уӕд стыр дуртӕй амад объекттӕ нӕм и, кӕмдӕр фондз, авд тон дӕр дзы ис, ӕмӕ уӕд уыдон хӕхтӕм куыд истой, кӕд ӕмӕ нӕ сӕм уыди уыцы зонӕндзинӕдтӕ, уый. Фӕлӕ куы райсӕм нудӕсӕм ӕнус, уӕд, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй Уӕрӕсеимӕ баиу стӕм. Уӕрӕсейы фӕрцы, ӕвӕццӕгӕн, быдыры дӕр зӕххытӕ нӕ къухы бафтыди. Ӕмӕ иуӕй-иутӕ лидзын райдыдтой быдырмӕ, ууыл бирӕ литературӕ ис. Ӕмӕ гъер быдырмӕ куы райдыдтой лидзын, уӕд уым фембӕлдысты, зӕгъӕм, хъазахъхъы хъазахъхъыл, кӕцытӕ арӕзтой уым фидӕрттӕ, ирон адӕм фидӕртты раз фидӕрттӕм ӕввахс цӕрын райдыдтой, ахӕстдзинӕдтӕ сарӕзтой семӕ ӕмӕ уыдон Уӕрӕсейы руаджы йӕ базыдтой, цы ис ӕндӕр цардыуагимӕ базонгӕ уой, ома фидӕны фӕлтӕртӕн зонӕндзинӕдтӕ, ӕндӕр зонӕндзинӕдтӕ дӕр раттын сӕ къухы бафта, цы арӕзт цӕудзӕни скъолатӕ, уыдоны руаджы фӕсивӕд ахуыр кӕндзысты ӕмӕ хъӕугӕ специалисттӕ сӕ рауайдзӕни, стӕй та уыдон дарддӕр адӕмӕн ӕххуыс кӕндзысты. Уый уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, прогрессон амал ӕмӕ ныр афтӕ куы зӕгъӕм, иуырдыгӕй о, иуырдыгӕй уыди ӕвӕрцон, фӕлӕ уыцы ӕвӕрцондзинад чи у, уый йемӕ ма хаста ӕппӕрцон ӕууӕлтӕ дӕр. Адӕм, зӕгъӕм, ахӕмтӕ куыд адӕм ӕнгом нал уыдысты. Уыцы патриархалон бинонтӕ хӕлд цыдысты. Ӕгъдауы хъуыддаг хистӕртӕй кӕстӕртӕм фаг нал цыди, афтӕ зӕгъӕн дӕр и. Стӕй уӕд бынтондӕр та уый сцыргъ и советон заман. Советон заман, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый революцийы фӕстӕ ауӕддӕр пырхгонд ӕрцыди паддзахы заманы цардыуаг, йӕ социалон структурӕтӕ ӕмӕ ног цыдӕр къахдзӕфтӕ кӕнын райдыдтой. Зӕгъӕм, мӕнӕ коммунисттӕ кӕй хонӕм, уый. Афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ кӕмдӕр, кӕмдӕр ирон идеологи чи у, нӕ, уый ӕввахс уыди уыцы коммунистон, ног коммунистон идеологимӕ. Уый тыххӕй ма куыд зонӕм, афтӕмӕй Ӕрмӕнӕ зӕгъӕм, Чаталгиу куы райсӕм, уӕд ӕй схонӕн и коммунистон горӕт, уый тыххӕй ма дзы сылгоймагмӕ лӕджы бартӕ уыдысты ӕмвӕз. Нӕ сӕм уыди аргъуантӕ, нӕ сӕм уыди тынг хъӕздыг адӕм, нӕдӕр сӕм къухдариуӕг чи кодта, ахӕм социалон структурӕтӕ. Ӕмӕ ирон адӕмы зӕрдӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕви кӕмдӕр йӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕм кӕмдӕр ӕмдзу кодтой ирон идеологимӕ коммунистон. Фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕгимӕ Чи у, мӕнӕ ацы скъолатӕ, иннӕ ӕндӕр куыст кӕм райдыдтой адӕм, чи дзы заводмӕ цыди, чи дзы, зӕгъӕм, къухдариуӕджы ӕхсӕнадон куыст чи кодта, ахӕм структурӕтӕм. Ома зӕххы куыстимӕ дзы бирӕ баст нал уыди. Ӕмӕ уый та ӕркодта уымӕ, цы сылгоймаг чи у, уый канд ӕрмӕстдӕр йӕ хӕдзары хъуыддӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ма кусын дӕр райдыдта. Мӕ уӕд йӕ сывӕллӕтты цы хъуамӕ фӕкодтаид? Мӕ йӕ сывӕллӕтты та уыцы фарстайӕн та уыди дзуапп сывӕллӕтты цӕхӕрадон. Ӕмӕ сӕ сӕ сывӕллӕтты райдыдтой сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттӕм дӕттын. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Советон Цӕдисы уым сывӕллӕтты ӕндӕр цӕуылдӕрты ахуыр кодтой, ома дзы ӕз афтӕ нӕ зӕгъын мӕ хъавын, ӕвзӕр истӕуыл ахуыр кодтой, фӕлӕ уӕддӕр ӕгъдау, ӕгъдауыл сӕ хӕс чи кодтаид, зӕгъӕм, Ирыстоны, ахӕм хъомылгӕнджытӕ уӕвгӕ нал уыди. Тыххӕй ма хъомылгӕнӕг чи у, уый бынтон ӕндӕр зондахаст ын уыди, бынтон ӕндӕр нысӕнттӕ йын уыди. Ӕмӕ афтӕмӕй ирон ӕгъдау чи у, уый сабыргай-сабыргай мынӕг кӕнын райдыдта. Гъер Советон Цӕдис куы ныххӕлиу и, ног замантӕ куы райдыдтой, уӕд мах сӕмбӕлдыстӕм бынтон ӕндӕр идеологиимӕ, цы коммунистон идеологи ацыди, ӕмӕ ныр ӕртӕккӕйы сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты раст куы зӕгъӕм, уӕд цӕуыл сӕ хъомыл кӕнынц? Ну, чи зоны сӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ сын нӕ зӕгъынц, цы ну, рӕстӕг ӕвзарынц сӕ гӕнӕнимӕ не фтауынц, фӕлӕ ирон ӕгъдау дзы ӕппындӕр нал и. Ома, чи дӕтта сывӕллӕттӕн уыцы информаци ӕгъдауы тыххӕй, уый бынтондӕр сӕфт ӕрцыди. Ӕмӕ ӕртӕккӕйы заманы та ныр мӕнӕ нӕ горӕты хистӕр фӕлтӕр чи у, уыдон баст ӕппындӕр нал сты рӕзгӕ фӕлтӕримӕ. Сывӕллон куы райгуыры, уӕд ыл ацин кӕнынц, фӕлӕ алчидӕр йӕ сӕхи хӕдзӕртты цӕрынц, кӕстӕртӕ хицӕнӕй, хистӕртӕ хицӕнӕй, ӕмӕ уымӕ уыцы бастдзинад нӕй. Дарддӕр ӕр мӕнӕн не взаг. Хъуыддаг уый мидӕг и мӕ сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты уым къордтӕ сты фылдӕр интернационалон, алыхуызон адӕмыхӕттытӕй ӕмӕ нӕ лингва франка та у уырыссаг ӕвзаг. Сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕттынц ирон ӕвзаг. Ис дзы ахуыргӕнджытӕ, хъомылгӕнджытӕ, кӕцы фтауынц ирон ӕвзаг, цӕмӕй сывӕллӕттӕ рох ма кӕной. Фӕлӕ, хъыгагӕн, уый мӕнӕ раст цыма фӕсайрӕнаг ӕвзаг ахуыр кӕнынц. Афтӕ сӕм ахӕм цӕстӕнгасӕй кӕсынц хъомылгӕнджытӕ дӕр ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр. Стӕй информаци чи у, телеуынадӕй, уый иууылдӕр цӕуы уырыссагау. Иронау тынг гыццыл и. Информаци, уӕд рӕзгӕ адӕймаг чи у, сывӕллон, Уымӕн ахӕм хъуыды ӕрцӕуы, ӕмӕ цӕмӕ мӕ хъӕуы ирон ӕвзаг. Ома уыцы фактор чи у, уый йын ӕвзӕрын кӕны ахӕм, зӕгъӕм, негативон хъуыдытӕ. Ома ӕвзаг куы нӕ куса царды уаджы, уӕд йӕ хъӕуындзинад чи уына, уый дӕр фарстайы бын бахауы, цӕмӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Мӕ уыдӕттӕ куы рымбырд кӕнай, ахӕм фӕзындтытӕ, зӕгъӕм, уӕд адӕймаг йӕхуыдтӕг дӕр райдайы хъуыды кӕн, мӕ цӕмӕ иуӕй-иутӕй фехъусӕн и, ома мах нӕуидӕр ирӕттӕ стӕм, ӕмӕ ма афтӕ фӕлӕ нӕ ахастдзинӕдтӕ та кӕндзыстӕм уырыссагау. Адӕм уый не мбарынц, цы мах ирон стӕм, уый тыххӕй, ӕмӕ нын ис ӕвзаг ӕмӕ нын ис ӕгъдау. Уый у йӕ сӕйраг бындур. Ӕмӕ уыдон куы нал уой, уӕд мах куыд адӕмыхатт, афтӕ нал уыдзыстӕм. Ӕви бамбарын хъӕуы. Ӕмӕ ӕз мӕ ных цӕмӕ сарӕзтон сывӕллӕтты цӕхӕрадонмӕ. Ома бирӕтӕ хъуыды кӕнынц, ома хорз сывӕллӕтты цӕхӕрадон дарддӕр скъоламӕ бацӕудзӕни мӕ уым ахуыр кӕндзӕн ӕвзаг. Фӕлӕ та уӕддӕр ирон ӕвзаг скъолайы дӕр нӕ кусы, уый бамбарын хъӕуы, иу предмет дӕр нӕй ирон ӕвзагыл. Нӕ нӕ адӕмы истори, нӕ нӕ зӕгъӕм, нӕ республикӕйы географи ницы ӕппындӕр. Зӕгъӕм, дзырдтой мын, цы кӕмдӕрты ис, ома райдайӕн кълӕсты нӕ зонын, цас цӕг у, раст куы зӕгъон, уӕд ӕз мӕхуыдтӕг дӕр уыйбӕрц информацийӕ ифтонг нӕ дӕн. Ӕмӕ уыцы чи у уавӕр, уый гӕнӕнимӕ хорз нӕ зон, фӕлӕ ерыс цы хъусын, уымӕй хатдзӕг кӕнын, цы ер зӕгъӕм нӕ истори иронау ничи цӕуы. Канд иронау нӕ, фӕлӕ ма уырыссагау дӕр нӕ цӕуынц. Мӕ раджы фехъуыстон, цы ома мӕнӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕй цы ӕнӕмӕнгӕй та ногӕй скӕнын хъӕуы ахӕм хъуыддаг, цӕмӕй нӕ скъоладзаутӕ нӕ истори ахуыр кӕной. Мӕ рӕстӕг мын уый тынг ӕхсызгон уыди, цы Меняйло уый кой скодта. Фӕлӕ ӕз ма иу хатт зӕгъын, ӕвзаг хъуамӕ куса. Хорз у уырыссагау, фӕлӕ ма иронау дӕр куы уаид, уый та уаид ноджы хуыздӕр. Мӕ афтӕ ноджы ма ӕндӕр исты предметтӕ дӕр, зӕгъӕм, куы цӕуиккой, зӕгъӕм, ахӕм предмет дӕр скӕнӕн и, куыд ӕгъдау, стӕй ма ноджы сывӕллӕтты дӕр куы ахуыр кӕниккой нӕ мифологион системӕты тыххӕй дӕр, уый тыххӕй дӕр хъуамӕ ахуыр кӕниккой, уый тыххӕй ма уый у нӕ удварноны хӕзнатӕ. Уыдон сты нӕ стыр удварнон хӕзна. Ахӕм хӕзнатӕ иу адӕммӕ дӕр ӕгас дунейы нӕй. Мӕ сӕ цӕмӕ ӕмбӕхсӕм, уый ӕз, зӕгъӕм, не мбарын. Иу ныхасӕй, Ӕр ма ахӕм хъуыддаг дӕр бамбарын, бамбарӕн и, бамбарын кӕн мӕм цӕуы, ӕмӕ ӕр бирӕ нӕм и пенсионертӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый. Ӕмӕ иу заман мын рацыди ахӕм статья, интервьюйы хуызы, цы ахӕм хъуыды мӕм сывзӕрди, цы гъер мӕнӕ зӕгъӕм пенсионертӕй. Иуӕй-иутӕн дзы ис бирӕ рӕстӕги ӕмӕ, зӕгъӕм, уыдон дӕр ӕрбахонӕн и сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттӕм, цӕмӕй сывӕллӕттимӕ архайой, цӕмӕй сын ӕвзаг амоной, ӕгъдау ма афтӕ дарддӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, проекттӕ кӕнын уый хорз у. Уый хорз хъуыддаг у. Бирӕтӕм хъуыдытӕ ис, бирӕтӕ сӕ фысгӕ дӕр нӕ ныккӕнынц, афтӕ сӕ дзургӕ фӕкӕнынц, фӕлӕ сӕ фысгӕ ничи кӕны, видео, ӕвӕццӕгӕн дӕр нӕ исынц. Фӕлӕ адӕммӕ сӕхимӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый байхъусын хъӕуы уыцы хъуыддаджы тыххӕй. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, ер проект, зӕгъӕм, проект куы кӕнай ӕмӕ йын финансон бындур куы нӕ уа, уӕд ӕй, кӕй зонӕм, ницы рауайдзӕни. Ӕмӕ ер мӕнӕ зӕгъӕм хъомылгӕнджытӕ куы райсӕм, уыдон цы мызд исынц, сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ тынг гыццыл исынц, тынг гыццыл у сӕ мызд ӕмӕ ӕви дам у аххосаг, цы Иу ныхасӕй, ер сӕхимӕ ахӕм цыдӕр ма ноджы уӕлдай хӕстӕ исой, уый сӕм нӕ цӕуы. Ма уый ӕмбаргӕ хъуыддаг у, фӕлӕ, зӕгъӕм, финанстӕй ифтонг кӕнын, уый Куыд ӕй ӕмбарӕм, афтӕ нӕ адӕмы хъуыддаг у. Ома нӕ адӕм исты хъуамӕ ӕрымысой уый тыххӕй, цӕмӕ уый тыххӕй ма Дӕ сывӕллон чи у, дӕ сывӕллон, уый ӕрвитыс ӕмӕ кӕйдӕр къухмӕ дӕттыс, цӕмӕй дын ӕй хъомыл кӕна. Ӕмӕ уыцы адӕймаг фаг мызд куы нӕ иса ӕмӕ цыфӕнды цӕстӕй йӕ куыстмӕ куы кӕса, уӕд ды дӕ сывӕллон чи у, нӕ, уый уымӕй рӕстмӕ адӕймаг рауайа, уымӕй тынг тас у. Ӕмӕ сывӕллон та ныййарӕгӕн у йӕ тӕккӕ зынаргъдӕр адӕймаг. Ӕмӕ дзы цы сырӕздзӕни фидӕны, уый у тынг ахсджиаг фарста. Ӕмӕ хӕуылдӕр бакусын хъӕуы, хӕуылдӕр дзурын хъӕуы. Дарддӕр ер ахӕм фарста ма, зӕгъӕм, хъомылгӕнджытӕ цас зонынц ирон ӕвзаг, цас зонынц ӕгъдау. Хорз уыдаид, цӕмӕй хъомылгӕнджытӕ ирон ӕвзаг зоной. Тынг хорз уыдаид, цӕмӕй хъомылгӕнджытӕ не гъдӕуттӕн хорз зоной. Ӕз ӕртӕккӕ афтӕ нӕ зӕгъӕм, ӕрмӕстдӕр ирӕттӕ уый нӕй. Махмӕ бирӕ адӕмыхӕттӕ цӕры, ӕз сыл мӕхуыдтӕг дӕр бирӕтыл фембӕлын. Ӕмӕ ирон ӕвзаг уыдон иуӕй-иу ирӕттӕй хуыздӕр зонынц. Мӕ мӕм хауд диссаг кӕсы, нӕхуыдтӕг цӕмӕдӕр къаддӕр цымыдис кӕнӕм ӕндӕр адӕмыхаттӕй. Гъер мӕнӕ, зӕгъӕм, нӕ къухдариуӕггӕнӕг чи у нӕ республикӕйы, Сергей йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ӕви дӕр ӕз иронау дзургӕйӕ федтон, тынг дзӕбӕх дзуры, нӕ хӕрӕфырт у, фӕлӕ уымӕй уӕлдай ма ер схонӕн и цы уый бирӕ ирӕттӕй ирондӕр у, афтӕ зӕгъӕн и. Ӕмӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, Хуыцау ын ӕххуысгӕнӕг уӕд. Ӕмӕ иу ныхасӕй, ер Кӕронбӕттӕн фӕнды мӕ зӕгъын иу: мах, ирон адӕм, не ргом абон куы нӕ раздахӕм, уӕд райсом байрӕджы кӕндзыстӕм. Ӕмӕ куы байрӕджы кӕнӕм, уӕд та ацы фарстатыл дзурӕг дӕр нал уыдзӕни. Ӕмӕ афтӕмӕй ахъуыды кӕнут, ӕмӕ уын кӕд уӕ фидӕны фӕлтӕр исты аргъ кӕны, уӕд ыл иумӕ бацархайӕм. Афтӕмӕй та нӕ фембӕлдмӕ.